יעצט האלט מען די גמרא דף מ א עמוד א', תנו רבנן, אפאר שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsor רבי ציון ווייס, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. בערך 10 שורות פון אויבן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, טלית כפולה, א גרויסע טלית, אבער מען טראגט עס ווען ס'איז folded. חייבת בציצית איז מחויב אין ציצית, ורבי שמעון פוטר. so מ'רעדט וועגן א בגד וואס איז double די length פון א regular טלית און ממילא טראגט מען עס folded געפאלדעטערהייט, so ווען עס folded up לייגט ער די כנפות אויף די נייע corners, לאמיר זאגן עס איז געווען א ten by five, עס אויפגעפאלד איז עס יעצט א five by five, לייגט ער די corners according צו די fold, ביי די אלטע corners און די נייע corners לאמיר עס רופן. so די תנא קמא האלט אז די corners זענען אויך מחויב אין ציצית, עס קומט אויס אז really זעקס corners, דארף מען לייגן אויף פיר פון זיי דארף מען לייגן ציצית. רבי שמעון דינגט זיך און האלט אז די נייע corners זענען נישט considered פאר corners וואס איז מחייב די בגד, היות ווען דו גייסט אויפמאכן די בגד גייט גייסט זיך טרעפן אינמיטן פון די בגד, אויב אזוי דארף מען א place ווי מען דארף לייגן די corners. לויט רבי שמעון דארף מען עס לייגן ביי די original corners דווקא און נישט דווקא ביי די original corners ווען ס'איז אפן, נישט ווען ס'איז folded up. אבער לויט דעם, דער רבי שמעון פוטר איז לכאורה אביסל שווער צו פארשטיין וואס הייסט ער פטר'ט. so אין שלחן ערוך איז דא א דעה, ס'רעדט זיך ביי א היכי תמצא, ווען מ'שפרייט אויס די בגד איז עס אזוי גרויס, ס'איז basically א טישטוך נישט קיין בגד, think about די כל הנערים טליתים, יא ס'איז ריזיג, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין בגד און ממילא קענסטו עס נישט מחייב זיין אין ציצית ווען ס'איז פשוט ווען ס'איז אויסגעשפרייט. אויף דעם זאגט רבי שמעון, די לשון איז פטור ווייל ס'איז ממה נפשך נישט מחויב, ווייל ווען ס'איז אפן איז עס נישט קיין בגד, ווען ס'איז folded איז דאס נישט considered די corners, האלט רבי שמעון ביז פטור. ושוין, ביידע, די חכמים און רבי שמעון זענען ביידע מודה, שאם כפלה ותפרה, טאמער האסט עס געפאלדעד און האסט עס צוגענייט so it's א permanent mending situation, דעמאלס שחייבת גייסטו יא זיין מחויב, פארוואס? ווייל יעצט בלייבט עס אזוי, אויב אזוי ביסטו מחויב. רשי ברענגט צו די סתירה וואס יאסי האט יעצט געוואלט פרעגן, סוף די פריערדיגע פרק האט מען געלערנט אז אפילו ווען ס'איז צוגענייט טשעינדזשט עס נישט די הלכה, פארוואס? ווייל מ'קען עס אויפמאכן, אויב אזוי אויב האלט עס נישט באמת ביים אויפמאכן וואלט עס געדארפט אפשניידן, פארוואס האט עס געלאזט צוגענייטהייט, why did he bother? עיין שם וועסטו זען די תירוץ. תפרה, פרעגט די גמרא, תפרה אויב ער האט צוגענייט פשיטא אוודאי איז מחויב אין ציצית, it sounds like it's permanent, זאגט די גמרא לא צריכא דנקטה בסיכא, ער האט עס אריינגעלייגט מיט אזעלכע wooden pegs, היינט וואלט מען געזאגט safety pins, און ממילא פאר דעם איז עס נישט אזוי, די חידוש איז אז אפילו אויף אזוי איז עס מחויב אין ציצית. רבה בר הונא איקלע לבי רבא בר רב נחמן, רבה בר הונא איז אנגעקומען צו רבא בר רב נחמן, חזייה דהוה מכסי טלית כפולה, האט ער געזען ווי ער טראגט א folded טלית, ורמי ליה חוטא עילויה כפולה, און ער האט געלייגט די ציצית according to the folded, in other words, was a ten by five into a five by five, און ער האט עס געלייגט ביי די five by five corners. ופשיטא, במשך הזמן איז עס האט זיך עס אויפגעמאכט, ואתא חוטא וקם להדי רישא, די ציצית האט זיך יעצט געטראפן אויפן קאפ, again, לאמיר טראכטן פון א טלית קטן, that was without a hole, דו לייגסט עס ארויף אויפן קאפ, so די ציצית זענען יעצט זענען אויסגעקומען אינמיטן די בגד over his head, right? די צוויי זענען געווען פון אונטן, צוויי זענען געווען אויף זיין קאפ. אמר ליה האט ער אים געזאגט, לאו היינו כנף דכתב רחמנא באורייתא, נישט דאס איז די corners וואס שטייט אין די תורה וואס מ'איז מחויב אין ציצית. די אייבערשטער האט געוואלט אויף די פיר corners, נישט ווען ס'איז אינמיטן. אתא שדייה האט עס אראפגענומען, אכסי גלימא אחריתא האט אנגעטון א צווייטע בגד. ער האט דאס אוועקגעלייגט און האט אנגעטון א צווייטע בגד. אמר ליה האט האט רבה בר רב הונא געזאגט, מי סברת חובת גברא היא, דו מיינסט א מצוה פון ציצית אז די מענטש איז מחויב צו טראגן ציצית, מען איז מקיים די מצוה נאר ווען ער טראגט די בגד, נאר טאמער ס'האט ציצית, נישטא קיין שום חיוב צו לייגן אויף א בגד וואס ליגט אין די שאנק, חובת טלית היא, יעדע בגד וואס דו האסט וואס האט פיר corners ביסטו מחויב צו לייגן ציצית, ס'איז א חפצא זאך, אויב אזוי אפילו ס'ליגט אין די שאנק, סאו האסט גארנישט אויפגעטון מיטן עס לייגן אין די שאנק, זיל רמי לה, גיי לייג ציצית אויף די בגד, ווייל ס'האט זיך אויפגעמאכט און ממילא ביסטו מחויב אין ציצית. ער האלט אזוי ווי איינער וואס האט א הויז, מ'דארף לייגן א מעקה אויף די דאך. so סיי טאמער דו וואוינסט דארטן, סיי טאמער דו וואוינסט נישט דארטן. מזוזה איז חובת הדר טאמער דו וואוינסט דארטן, אבער א דאך איז ביסטו מחויב, ס'איז א גברא זאך, ס'איז נישט קיין חפצא זאך. האלט רב, פארקערט, ס'איז א חפצא זאך, נישט קיין גברא זאך. so ממילא האלט רבה בר רב הונא די זעלבע זאך מיט די בגד, האסט א בגד פון ד' כנפות ביסטו מחויב אין ציצית, even אויב ס'ליגט אין די שאנק. זאגט די גמרא לימא מסייע ליה, קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה צו רבה בר רב הונא אז ציצית איז חובת טלית און נישט קיין חובת גברא, ווייל אונז האבן געלערנט חסידים הראשונים, די original חסידים, כיוון שארגו בה שלש, איינמאל זיי האבן געלייגט, ס'איז אנגעקומען ס'איז געווען דריי א שיעור פון דריי פינגערס, היו מטילין בה תחילת האט מען שוין געלייגט די ציצית, און אויב ס'איז חובת גברא, פארוואס האבן זיי עס געלייגט פאר זיי האבן אנגעטון די בגד? זאגט די גמרא שאני חסידים דמחמירי אנפשייהו, ברענג נישט קיין ראיה פון חסידים, זיי האבן מורא זיי גייען אפשר פארגעסן, ממילא זענען זיי מחמיר זייער שטארק אויף זיך אליינס, און ממילא הלכה קענסטו נישט ברענגן פון מענטשן וואס זענען עקסטרע פרום. איז אמאל געקומען א איד צו די סאטמאר רב און ער האט זיך גרויס געהאלטן די חומרות וואס ער טוט אין זיין הויז פאר פסח. מען קאכט אלץ אליינס, כמעט וואס מען קויפט נישט. געוואלדיגע זאכן. פרעגט מען סאטמאר רב, און וואס איז מיט וויין? מאכסטו אויך אליינס? זאגט ער ניין, פארוואס נישט? האט געהאט פארשידענע תירוצים, זאגט ער איך וועל דיר זאגן די אמת'דיגע תירוץ, די reason איז ווייל טאמער דו וועסט מאכן וויין וועסטו עס דארפן מאכן, ווילאנג די ווייב קאכט, די ווייב רייניגט, קאסט דיר נישט קיין פראבלעם, אבער ווען דו וועסט עס דארפן טון פאר דעם ווילסטו נישט, האט רבי דוד שפיגל געוואלט זאגן, דאס שטייט דא אין די גמרא, די גמרא זאגט שאני חסידא דמחמירי אנפשייהו, אויף זיך אליינס האבן זיי מחמיר געווען, נישט אויף די ווייבער, נישט זיכער נישט אויף אנדערע מענטשן, אויף זיך אליינס מחמיר זיין דאס הייסט א real חסיד. ר' דוד שמואל האט געזאגט, מ'רעדט עס מרומז אביסל ביי די מעשה פון אברהם אבינו און די מלך סדום. די מלך סדום האט אים געוואלט געבן דארטן א ריזיגע אוצר. האט אברהם אבינו געזאגט, איך גיי נישט נעמען מחוט ועד שרוך נעל, איך גיי גארנישט נעמען. suddenly, מ'זעט ער טרעפט אים דארט מלכי צדק אביסל שפעטער, ויתן לו מעשר מכל, פון וואס האסטו געגעבן מעשר? האסט דאך גארנישט פארדינט דא, פון וואס האסטו געגעבן? נאר וואס האט אברהם אבינו געווען אזא בעל מחמיר אויף זיך אליינס, ער האט טאקע נישט גענומען די מתנות, but since יענער האט עס געוואלט געבן, פארוואס זאלן די מוסדות ליידן? פארוואס זאלן די ארעמע לייט ליידן? האט ער גענומען פון זיין אייגן געלט מעשר פון וואס he was potentially, פון וואס ער האט געקענט באקומען, even though למעשה שונא מתנות יחי, ער האט עס נישט געוואלט נעמען, אבער ער האט מחמיר, מחמירי אנפשייהו, די חסידים זענען מחמיר אויף זיך אליינס to go the extra mile. איז וואו דער פליגא דמלכא, רבה בר רב הונא האט זיך געדינגען מיט א מלאך. אינטערעסאנטע זאך, דמלכא אשכחיה לרב קטינא דמיכסי סדינא, דער מלאך האט געטראפן רב קטינא ווי ער גייט צוגעדעקט מיט א בגד של פשתן, און based אויף וואס אונז האבן געשמועסט נעכטן, הייסט דאנערשטאג, אז א בגד של פשתן האבן די חזל געזאגט אז מען זאל נישט לייגן קיין ציצית, מען האט מורא מען וועט עס טראגן ביינאכט, מען איז נישט מחיוב און דאן מוז עס האבן די כלאים, you'll have a real issue. אמר ליה האט דער מלאך געזאגט, קטינא קטינא, סדינא בקיטא, אין די זומער גייסטו cotton און ביסט נישט מחיוב אין ציצית, וסרבלא בסיתוא, אין די ווינטער טראגסטו אזא סארט בגד וואס האט נאר צוויי corners? אויב אזוי, ציצית של תכלת מה תהא עליה, you're basically getting out of jail either way, דו טראגסט נישט קיין ציצית קיינמאל נישט, ציצית של פשתן אין די זומער לייגסטו נישט קיין תכלת, די וואלענע אין די ווינטער לייגסטו אויך נישט ווייל ס'האט נאר צוויי corners, צוויי square, שפיציגע corners, לאמיר זאגן די אנדערע צוויי זענען געווען round, אויב אזוי ווען גייסטו יא מקיים זיין די מצוה פון תכלת? אמר ליה האט רב קטינא געפרעגט דעם מלאך, אענשיתיה אעשה, מ'גייט מיך מעניש זיין אויפן נישט מקיים זיין די מצוות עשה פון ציצית, am I gonna be punished for that? אמר ליה האט דער מלאך געענטפערט, בזמן דאיכא ריתחא אענשיתיה, סתם אזוי גייט מען נישט punish ן, ווען דער אייבערשטער איז נישט אין א happy mood כביכול, דעמאלס ביסטו למעשה נישט מבטל א מצוה, אבער דו לייגסט דיך נישט אריין אין א חיוב פון מצוה, אויב אזוי ווען ס'דא א חרון אף חס ושלום קען מען כאפן קלעפ פאר דעם. זאגט די גמרא אי אמרת בשלמא, אבער די כ'וועל פארשטיין די תשובה פון די מלאך אויב דו זאגסט מצוות ציצית איז חובת גברא, דער מענטש האט א חיוב צו טראגן, היינו דמיחייב דלא קא רמי ווייל למעשה האט ער נישט אנגעטון קיין ציצית he got out of it, פארדעם גייט ער באקומען א עונש, אבער אלא אי אמרת חובת טלית היא, אויב ער האט נישט קיין בגד וואס איז ד' כנפות, הא לא מיחייב איז ער נישט מחיוב אויף דעם, אויב די חיוב ציצית איז דווקא אויף א בגד וואס מען טראגט, פארשטיי איך פארוואס מען איז מקפיד בעידנא דריתחא אויפן נישט מקיים זיין ווייל ער האט נישט אנגעטון א בגד וואס איז מחיוב אין ציצית, ווייל ס'איז א מצוה וואס מען טוט אין די גוף איז זיכער ראוי א מענטש זאל try ען עס צו טון אפילו he could get out of it און do די מצוה, זיי מקיים די מצוה, אבער אויב די ציצית איז די חובת הבגד, עס האט גארנישט צו טון מיט די מענטש וואס טראגט עס, איז נישט מסתבר אז איינער וואס האט נישט אזא בגד זאל מען געבן פעטש פאר דעם. האלט איך דא? כ'האב עס, נעדער חייא רחמנא כי מכס, יא, דא האלט איך? סטעפאנסקי האט א צעטל וואס א leather piece וואס וואס העלפט אים ער זאל נישט פארלירן די פלאץ. זאגט מיר אלא מאי וואס זיין עס צו זאגן? חובת גברי, גייסט מיר זאגן okay ס'איז די חובת גברי, אבער איז נאך אלץ שווער, ווייל נעדער חייבי רחמנא כי מכסי טלית לבת חיובא. אמת די תורה האט געזאגט מ'איז מחיוב אין ציצית ווען דו דעקסט זיך צו מיט א טלית וואס איז מחיוב אין ציצית, אבער כי מכסי טלית דלאו בר חיובא הוא, מי חייביה רחמנא אויב טוט מען א טלית וואס איז נישט מחיוב, פארוואס זאל די תורה אים מעניש זיין? זיכער ס'קען נישט זיין פשט מ'זאל אים מעניש זיין אויב ער איז נישט מחיוב, קומט אויס סיי אויב די ציצית איז חובת גברא סיי טאמער ס'איז חובת הטלית, איז לכאורה שווער פארוואס איינער וואס האלט זיך צוריק פון טראגן די בגד וואס האט וואס האט אזא סארט בגד פארוואס זאל ער באקומען א שטראף? אלא הכי קאמר ליה, תצדיקא למיפטר נפשך מציצית, איז פאסט דען פאר דיר that you looking for loopholes to get out of it? די טענה פון די מלאך איז געווען ס'פאסט נישט פאר דיר צו טון תחבולות to get out of מצוות, אפילו די ציצית איז חובת הטלית, שטימט אויך נישט, איז אויך נישט ריכטיג פאר א מענטש ווי דיר to try to get away for it. נאר דאס איז אלץ געווען בזמנם ווען סתם בגדים האבן געהאט ארבע כנפות, so דער וואס האט נישט געטראגן ארבע כנפות ווייל ער האט עס געמאכט רינדעכדיג was like looking to get out of it, was obviously trying to get away with it, אבער בזמן הזה וואס מען טראגט נישט סתם אזוי קיין בגדים פון ד' כנפות ווערט מען נישט נענש אפילו בריתחא אפילו בשעת ריתחא ווען ער טראגט נישט קיין בגד פון ד' כנפות, און מיט דעם אלעם איז זיכער כדאי מקיים צו זיין די מצוות, try עס מקיים צו זיין, א מענטש זאל קויפן א בגד כדי ער זאל זיין מחיוב, אזוי זאגט תוספות אין ערכין, רבי שלום מרדכי רובאשקין האט זיך נישט גערירט, מען האט אים געגעבן מכות רצח און תפיסה, אבער ער האט זיך נישט גערירט, אן קיין ציצית איז ער נישט געגאנגען, מען איז לכאורה נישט מחיוב, אבער דאס הייסט א חסיד, מען גייט די extra mile און מען האלט זיך שטארק. דער רבינו יונה שרייבט אז אפילו בזמן הזה באקומט מען יא א עונש בעידנא דריתחא, אויף נישט מקיים זיין מצוה פון ציצית even though מען איז נישט מחיוב, פארוואס? ווייל ביסט נישט געגאנגען try ען צו מקיים זיין די מצוה, ביסט נישט געגאנגען מיט א גוט הארץ צו try ען. דער מחבר סימן כ"ד סעיף א' שרייבט. וטוב ונכון להיות כל אדם זהיר ללבוש טלית קטן כל היום, כדי שיזכור המצוה בכל רגע, א ערליכע איד זאל טראגן ציצית א גאנצן טאג, ער זאל געדענקען די מצוות פון אייבערשטן. so רבי סטעפאנסקי האט מסביר געווען מיט א מיט א שטיקל, ער האט נאכגעזאגט פון רבינו יונה, דאכט זיך מ'קען עס דער רבינו דער זעלבער רבינו יונה, אז די אייבערשטער וויל נישט דארף נישט אונזערע מצוות, די אייבערשטער וויל אזוי ווי א טאטע וויל די זון זאל זיין נאנט צו אים, דער טאטע זוכט נאנטקייט, דורך די מצוות ווערט מען נאנט צום אייבערשטן, so ביי נישט מקיים זיין איז נישט מחיוב, אבער ביי נישט מקיים זיין פעלט כביכול פארן אייבערשטן די הנאה וואס דו קענסט אים געבן, די connection that's missing. אמר רב טובי' בר קיסנא אמר שמואל, כלי כבשה, בגדים וואס האבן פיר עקן, וואס ליגן אין א box, אין א shelf, חייבין בציצית. again, ער גייט, שמואל האלט אזוי ווי רבה בר רב הונא, אז די ציצית איז די חובת טלית, אפילו אויב דו טראגסט עס נישט ביסטו מחיוב. פון ווי לערנט מען עס ארויס? האט מען געשמועסט פריער, כדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, אשר תכסה בה, דו דארפסט לייגן אויף די בגד. און מודה שמואל בזקן שעשאוה לכבודו, אז א זקן וואס איז געווארן עלטער און ער גרייט זיך שוין צו, ער מאכט זיינע תכריכים, אין באבוב איז געווען די איד רבי ישראל משה גערמאן עליו השלום, ער האט געהאט זיין מצבה גרייט ביי זיך אינדערהיים, ער האט עס געהאט גרייט, ער האט נישט געוואלט מען זאל שרייבן וואס ער לאזט נישט, ער האט אליינס געמאכט די מצבה, ער האט נאר אויסגעלאזט די date, ער האט אפילו געהאט זיין פלאץ, ס'דא pictures ווי ער שטייט ביים קבר, על כל פנים, אבער אזוי האבן חסידים געטון, א זקן שעשאוה לכבודו, ער האט שוין צוגעגרייט זיין טלית שפטירה, די טלית וואס מען פאר די תכריכים איז נישט מחיוב אין ציצית, מאי טעמא? אשר תכסה בה אמר רחמנא, מען רעדט וועגן לעבעדיגע מענשטן, האי לאו לכסויי עבידא, דאס הייסט נישט אז א מענטש גייט זיך צודעקן מיט דעם און ממילא איז מען נישט מחיוב מיט די בגד קיין ציצית, די תנא האלט, אשר תכסה בה מיינט מען גייט עס טראגן, א מענטש וואס איז מחיוב אין די מצוה פון ציצית, קומט אויס די חיוב איז דווקא ביי בגדים וואס א לעבעדיגע מענטש גייט טראגן, נישט ביי תכריכים, נאר אפילו אויב אמאל אמאל ער האט נישט קיין פידזשאמעס, די פידזשאמעס איז שמוציג גייט ער דאס אנטון פאר פידזשאמעס, עס זאל נאך אלץ זיין פסול, עס זאל נאך אלץ זיין פטור, פארוואס? היות עס איז נישט געמאכט פאר צוצודעקן לעבעדיגע מענטשן, עס איז מיוחד פאר טויטע מענטשן ממילא איז מען נישט מחיוב. בההיא שעתא בשעת די מענטש שטארבט ווען מען טוט אים אן די תכריכים, ודאי רמינא ליה, לייגט מען זיכער ציצית אויף די תכריכים, פארוואס? משום לועג לרש חרף עושה, מען וויל נישט טשעפען די מענטש, דער נפטר איז דאך פטור מן המצוות, so מען וויל אים נישט וויי טון, ממילא לייגט מען ארויף אויף זיינע בגדים אויך די ציצית. so בזמן הזה אין אסאך קהילות פירט מען זיך צו באגראבן די מיט א טלית וואס די ציצית זענען נישט כשר. מען פסל'ט, איך ווייס אין חברה קדישא, היינט טוען אין באבוב טוט מען אזוי אז קאלמי האט זאגן וויאזוי מען טוט בחסד של אמת, מען נעמט אראפ די די protection אזוי ווי די buffer די security פון די corners, ס'איז דא אזא flap, יא אויף די בגד איז דא די אויף די inside איז דא די שטיקל, so מען מאכט אויף איין corner מיט א מעסערל, און מען מאכט א שלייף, מען מאכט א bow אזוי ווי א קניפ פון די ציצית מיט איין ציצית, מען tuck ט עס אריין, basically מען מאכט די ציצית פסול, מען רופט עס כשר מאכן, ווייל מען רעדט דארטן אלץ אין א positive note, זאגט מען אז מיט דעם האט מען עס גע'פסל'ט. תוספות אין מסכת ברכות דף י"ח עמוד א' ברענגט בשם די ריצב"א, נישט די ריטב"א, נאר מיט א צדיק, די ריצב"א, ער פלעגט זיך פירן נישט אראפצונעמען פון די בגד, נאר האט זיי צוגעבינדן, ער האט געמאכט א שטארקע knot, האט עס גוט connected אין די corner, לאפוקי נפשיה מפלוגתא, ער האט געזאגט אויב איז עס מחיוב אין ציצית, האט עס די, ממה נפשך, האט עס די ציצית, און טאמער נישט, איז ער דאך פטור, עס איז באהאלטן, עס איז באדעקט, טאמער די האלטסט מ'איז פטור איז עס צוגעדעקט, אבער היינט אזוי ווי מ'האט געשמועסט טוט מען עס אזוי, וויאזוי טוט מען ביי אנדערע פלעצער קאמיש? די ציצית ביי טהרה, וויאזוי טוט מען ווען דו מאכסט טהרות? ציצית פון די טלית? אראפ אינגאנצן? מען רייסט אויף און מען מאכט א knot און מען tuck ט עס אריין. יא okay. אמר רחבה אמר אויך די חברה קדישא אליינס לייגט אריין די ציצית אריין אין די טאשן אלס לועג לרש מען זאל זיך נישט טשעפענען, ס'זאלן זיך נישט דרייען די ציצית אין די שטוב זאל מען נישט זען די ציצית exposed. okay, for the same reason, איך האב נישט געוואוסט דאס, אבער געווענליך די וואס גייען לאנגע רעקלעך האבן נישט די issue. יא סעי, חוץ אז מ'גייט א בריסקער ציצית then you have issue. טוט עס אויס? ניין, tuck it in. Tuck it in, okay. So דו האסט א לאנגע רעקל, it's tucked in. Could be some people אז דו גייסט נישט מיט די בעקישע. אמר רחבה אמר רבי. We need the בעקיטשע. אמר רחבה אמר רבי יהודה. האט רחבה געזאגט אין נאמען פון רבי יהודה. now רחבה בעצם, דער רבי יהודה דא איז די אמורא. ער איז א תלמיד פון רב און שמואל. אבער היות תוספות זאגט, רשי ברענגט צו אין אנדערע פלעצער, היות ער איז געווען א תלמיד מובהק פון רחבה, רחבה איז געווען א תלמיד מובהק פון רבי יהודה האט ער אים גערופן רבי, even though עס וואלט געדארפט שטיין רב יהודה, since ער איז געווען א תלמיד מובהק האט ער אים גערופן רבי, אז טלית שנקרעה חוץ לשלוש, טאמער עס האט זיך געריסן איינע פון די corners above the first three fingers, יתפור קען ער עס צונייען. טאמער האט עס בתוך שלוש, ממש within the bottom last three finger sizes. פון די עק פון די בגד, לא יספור זאל עס נישט צונייען. So די פלאץ פון לייגן ציצית איז within the first three fingers. טאמער ס'האט זיך דארטן צוריסן די בגד און מ'גייט עס צונייען האב איך מורא ס'וועט איבערבלייבן דארטן פון די פעדעמער וואס מ'האט צוגענייט, גייט ער דאס נוצן אלס איינע פון די ציצית. עס וועט זיין, אפילו עס איז כשר'ע ציצית, וועט עס זיין פון תעשה ולא מן העשוי. עס איז דאך געווען פארדעם, מען האט עס געלייגט דארט נישט לא לשם ציצית, אויב אזוי האבן מיר א פראבלעם. פארדעם האלט רבי יהודה מען זאל עס נישט נוצן within the first three fingers זאל מען נישט צונייען די בגד. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, טלית שנקרעה חוץ לשלוש, טאמער עס איז געווען אינדרויסן above the three finger size, יספור זאל עס צונייען. תוך שלש, within the three fingers, ר' מאיר אומר לא יספור וחכמים אומרים יספור ס'איז נישט קיין פראבלעם. So ר' מאיר פסק'נט אזוי ווי ר' יהודה, even though די חכמים דינגען זיך מיט דעם, און מען פסק'נט דא אזוי ווי ר' מאיר. ווייל די כלל איז, ווען ר' מאיר רעדט וועגן תקנות וואס מען האט מתקן געווען, פסק'נט מען אזוי ווי ר' מאיר, און נאך א זאך, רבי יהודה האט דאך געפסק'נט אזוי ווי אים אויך, so איז טו against די חכמים, נעמט מען יא אן אזוי ווי ר' מאיר. ושוין, ר' מאיר און די חכמים זענען צוזאמען מודה, אויב האט זיך צוריסן די corner פון די בגד, שלא יביא אפילו אמה על אמה ממקום אחר ובה תכלת, זאל נישט ברענגען א קליינע ציצית'ל צו א צווייטע בגד וואס האט ציצית, ותולה בה און עס דארטן צונייען, ווייל again, עס שטייט על כנפי, ווייל די חוטי ציצית דארף זיין בשעת'ן מאכן על כנפי בגדיהם, די חוטי ציצית איז נישט געווען דארטן בשעת'ן מאכן די בגד, עס איז געווען געמאכט פאר א צווייטע בגד, און ממילא זאל מען עס נישט ארויפלייגן, ושוין. היות לאמיר זאגן די גרויסע טלית האט זיך צוריסן און אנשטאט צו לייגן די corner ברענגט ער א צווייטע טלית קטן און just נייט עס אריין like א patch, די קליינע טלית קטן איז די patch אזוי נייט עס היות די טלית קטן האט שוין די ציצית פון פריער קען ער נישט פטר'ן די טלית גדול ווייל ס'דארף זיין די טלית גדול זאל האבן אליינס זיינע ציצית טאמער נישט איז עס תעשה ולא מן העשוי. נאך א זאך האבן זיי געזאגט ושוין שמביא תכלת ממקום אחר ער קען ברענגען ציצית וואס האט זיך אפגעריסן פון א צווייטע בגד ותולה בה און ער קען עס אויפהענגען אויף די בגד. So even though מ'טאר נישט אראפנעמען סתם אזוי ציצית פון א צווייטע בגד אויף די בגד וואס איז א שטיקל בזיון, אבער דא מעג ער יא היות ער טוט עס דא דא מעג ער יא ווייל פארוואס איז דא נישט קיין תעשה ולא מן העשוי היות ער דארף עס אראפנעמען פון אנדערע בגד ער גייט צוריק ארויפלייגן it's not a issue. מ א עמוד בית, ובלבד שלא תהא מפסקת אז דאס הייסט אזוי ווען עס איז דא א אלטע בגד א אלטע ציצית ס'איז געווען א כשר'ע ציצית אמאל מיט די גאנצע שיעור ס'האט זיך צוריסן איינס ווילאנג ס'האט א certain length that's good enough. אבער טאמער דו גייסט עס יעצט ארויפלייגן אויף די בגד זאלסטו נישט נוצן א צוריסענע, זאל דאס זיין א שלם, א גאנצע, א גאנצע שלימה. תוס' פרעגט וואס איז די חידוש מיט דעם? ס'איז פשוט אז די חוט הציצית דארף זיין שלימים. איז דא וואס לערנט פשט אין די ברייתא אז די ברייתא לערנט אונז אז אויב האט זיך צוריסן די חוטים even though ס'איז דא גענוג א גרויסע שיעור צו מאכן א bow, אונז האבן געשמועסט דאס איז די שיעור, מיט דעם אלעם וויל מען ס'זאל זיין א שלימה נישט ס'זאל זיין א patch. להלכה ווערט געברענגט אז אויב איז צוריסן געווארן איינע פון די חוטי הציצית בעצם וואלסטו געקענט לאמיר זאגן ס'האט זיך צוריסן א איין שטריקל, יא ס'איז דא גענוג, בעצם קענסטו נעמען די צוריסענע שטריקל און צוריק בינדען it would be fine, ס'וואלט געווען considered א שלם, נאר די פראבלעם מיט דעם איז ווייל ס'דא וועט זיין תעשה ולא מן העשוי, so די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען עס טון איז אויב דו מאכסט אויף אלע קשרים, דעמאלס you fix it, דעמאלס קענסטו אנהייבן פון פריש, טאמער most מענטשן will opt to rather buy a new one. שמע מינה זעהן מיר פון דעם, מתירים מבגד לבגד, אז ס'איז נישט קיין issue מען מעג עס טון. אוי, די גמרא גייט באלד ברענגען א מחלוקת, אז מען מעג אראפנעמען ציצית פון איין בגד צו לייגן אויפן צווייטן. רב האט געהאלטן אז ס'איז א זלזול אין די ציצית און ממילא טאר מען עס נישט טון. ווייל די ברייתא sound לכאורה נישט אזוי ווי רב, sound ווי מ'איז מותר מען מעג עס טון. זאגט די גמרא ניין, דילמא קען זיין דאיבלוהו, די אלטע בגד איז שוין אזוי פארשימלט געווארן, ס'איז קאליע געווארן, אויב אזוי קען מען עס מער נישט נוצן פאר ציצית, דאמאלס מעגסט עס אראפנעמען, ס'איז נישט שייך די דין פון בזיון, נישט אז מ'מעג עס אראפנעמען אלעמאל, ווען ס'איז דער בגד איז שוין finished anyway, ס'גייט גיין אין שמות, מעגסט עס אראפנעמען און לייגן אויף נאך א בגד. תנו רבנן, טלית שכולה תכלת, אינגאנצן א בלויע בגד, מכל מיני צבעונין פוטרין בה, קענסטו נוצן any סארט color פאר די ציצית. so א בגד דארף האבן צוויי color ציצית. לאמיר אונז גייען מיר מיט די הלכה פון רשי, צוויי בלוי, צוויי ווייס. אויב די גאנצע זאך איז בלוי, קענסטו נישט האבן פיר בלויע ציצית. קענסטו נוצן any אנדערע color which will qualify for the white. חוץ מקלעי אילן, חוץ פון די fake blue, די indigo blue, וואס איז ממש אזוי ווי תכלת, דאס טאר מען נישט נוצן, ווייל מען האט מורא, מען וועט באלד זען אין די גמרא אז עס וועט איבערבלייבן די צוויי, מענטש גייט נעמען די צוויי מ'וועט מיינען אז ס'איז תכלת, גייסט וועלן מקיים זיין די real תכלת מיט דעם as if דאס איז real תכלת, גייסטו צוקומען צו א מכשול. ווייסט וואס כ'דארף פרעגן א קשיא צו מ'לערנט אן אנדערע ברייתא, טלית, אין פוטר בה אלא מינה, ס'דארף זיין פון יענע סחורה פון די עצם בגד, טלית שכולה תכלת, מביא תכלת, ודבר אחר, ברענג איינע פון די אנדערע colors ותולה בה, און מיט דעם האסטו מקיים געווען די מצוה, so האסטו בלוי plus די אנדערע color. אבער וקלעי אילן לא יביא, ברענג נישט פון די fake blue, ואם הביא, אבער בדיעבד, כשר איז עס כשר, די ברייתא איז לכאורה א סתירה, ס'האט מען יעצט געשמועסט אז קלעי אילן איז אפילו בדיעבד נישט כשר, האבן א סתירה פון די צוויי ברייתות, אמר רב נחמן בר יצחק לא קשיא, כאן די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט קלעי אילן רעדט זיך בטלית בת ארבעה חוטין, ס'איז דא פיר which is really eight, און ממילא איז עס א פראבלעם. כאן די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז כשר בדיעבד רעדט זיך בטלית בת שמונה חוטין, ער האט אריינגעלייגט דא אנשטאטס פיר האט ער אריינגעלייגט א total פון אכט. so די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט קלעי אילן ביי א בגד פון תכלת רעדט זיך ביי א פאל ווי ער האט געמאכט נאר פיר ציצית, צוויי פון תכלת און צוויי פון די fake blue, יעצט איז מ'האט עס גע fold עט ס'איז געווארן אכט. די צווייטע ברייתא רעדט זיך ביי א פאל ער האט גענומען אכט which is really 16, right? ס'איז דא א total פון אכט ציצית, די ערשטע פיר איז דא צוויי פון תכלת און צוויי פון די אנדערע color לאמיר זאגן ווייס, און די אנדערע פיר זענען פון די fake blue. ביי די פאל האט דער בגד כשר'ע ציצית, האט ער צוויי ווייסע מיט די צוויי real תכלת. now די קלעי אילן, זאגט די ברייתא לכתחילה זאלסטו עס נישט דא לאזן אפילו אויף אזא אופן אויף וואס דו האסט כשר'ע ציצית ווייל איך האב מורא דו גייסט פארקויפן די בגד און די customer גייט זען oh wow ס'האט אזויפיל תכלת I got a good deal לאמיך אראפנעמען די אנדערע צוויי תכלת און עס ארויפלייגן אויף א אנדערע בגד און really איז עס קלעי אילן גייט ער נכשל ווערן פארדעם איז עס איז עס א פראבלעם. בדיעבד אבער טאמער האסט ארויפגעלייגט האסטו יוצא געווען די בגד ווייל בעצם אפילו אלע זענען ווייס האבן געשמועסט איז עס כשר. קומט אויס לויט ר' נחמן בר ר' יצחק, די צווייטע ברייתא אסר'ט לכתחילה צו נוצן קלעי אילן אפילו אויב די בגד האט אכט ציצית ווייל איך האב מורא קען זיין דו גייסט אראפנעמען און גייסט לייגן אויף א צווייטע בגד. שמעת מינה, אבער וואס זעסטו פון דעם? מתירין מבגד לבגד, מען קען אראפנעמען פון איין בגד, ארויפלייגן די ציצית אויף א אנדערע בגד. זאגט די גמרא ניין, דילמא קען זיין נישט אז מען מעג עס טון, it's not recommended, דאי עביד, מען האלט שוין ער האט עס שוין געטון, וואס טו איך יעצט? איז בדיעבד איז עס כשר. now ס'דא נאך דריי מחלוקת'ן וואס זענען מחלוקת צווישן רב און שמואל, און מען פארענדיגט ברענגט די גמרא עס צו, ווייל ס'דא א כלל, בדרך כלל ווייסט מען די הלכה איז אזוי ווי רב באיסורא און אזוי ווי שמואל בדינא. די following דריי פעלער איז די הלכה אזוי ווי שמואל ביי איסור as well, פארדעם ברענגט מען צו די דריי הלכות. איתמר האבן מיר געלערנט. רב אמר אין מתירין מבגד לבגד, מ'טאר נישט אראפנעמען פון איין ציצית ארויפלייגן אויף א צווייטע בגד, ושמואל אמר מתירין מבגד לבגד it's not a problem. נאך א מחלוקת, רב אמר אין מדליקין מנר לנר, חנוכה טאר מען נישט נעמען פון נישט די שמש, כ'רעד פון די actual לעכט, און אנצינדן א צווייטע נר פון חנוכה, ושמואל אמר מדליקין מנר לנר it's not a problem. די דריטע הלכה, רב אמר אין הלכה כרבי שמעון בגרירה. ס'איז די הלכה ביי רבי שמעון, די גמרא באלד ברענגן וואס איז די מחלוקת. שמואל אמר הלכה כרבי שמעון בגרירה, אמר אביי, כל מילי דמר עביד כרב, ביי אלע הלכות האט מיין רבי, רבה בר נחמני, זיך געפירט אזוי ווי רב'ס הלכות, לבר מהני תלת דעביד כשמואל חוץ פון די following דריי וואס אונז האבן יעצט דערמאנט, וואס דארט האט ער גע'פסק'נט אזוי ווי שמואל, וועלכע דריי? מתירין מבגד לבגד מ'קען לייגן ציצית פון איין בגד צום צווייטן, מדליקין מנר לנר חנוכה, והלכה כרבי שמעון בגרירה. וואס איז די מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט ביי די ברייתא פון בגרירה, רבי שמעון אומר, גורר אדם מיטה כסא וספסל, א מענטש מעג שלעפן א באנק, אין other words ער הייבט אויף איין end פון די באנק, אדער א טיש אדער א בעט און ס'גראבט א לאך בשעת ער שלעפט עס, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ, ער זאל נישט אינזין האבן אה איך וויל האבן א לאך. ס'איז דא א מחלוקת אין מסכת שבת, דף מ"א עמוד ב', מסכת ביעא, דף כ"ג עמוד ב', אויב א דבר שאינו מתכוון, ער טוט א מעשה וואס איז מותר, אבער ווען ס'איז מעגליך ער גייט דורך דעם טון א איסור, נישט, ער טראכט נישט דערוועגן צו ס'איז אסור שבת אדער נישט. מעג מען שלעפן א שווערע באנק אויף די ערד בשעת ס'גייט ארויסקומען א חריץ אין דער ערד, ער קען זיין חייב דעם אדער אלץ חורש אדער אלץ בונה, so ר' שמעון איז מתיר ביי דבר שאינו מתכוון, אגב מ'רעדט נישט וועגן א פסיק רישא, ס'איז א נישט מתכוון, רבי יהודה אסר'ט, so רב פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט אז ס'איז אסור, שמואל פסק'נט אזוי ווי ר' שמעון וואס האלט אז ס'איז מותר, so אביי לערנט אונז אז רב האט זיך געפירט מיט דעם להיתר אזוי ווי שמואל. רבי יהודה מסר ליה לקצרה, רבי יהודה ווען ער האט איבערגעגעבן זיין טלית צו די laundromat האט ער נישט מורא געהאט אז קען זיין ער גייט אראפ snip ן די תכלת און ארויף לייגן פאלשע. imagine אזוי ווי מ'זאגט אז מ'געט אריין jewelry צו א repairman דארף מען זיין careful מיט ס'איז א trustable man ווייל מ'דארף מורא האבן תפילין קען קען אויפטוישן אז נישט קען מען זיי אריינלייגן פאלשע diamonds צו ביליגע פרשיות מ'דארף לייגן נאר ביי א trusted מענטש. רב חנינא עביד לה סיסא, רב חנינא האט איינגעפולט די ציצית אזוי ווי אין א ball ווען עס געגעבן צו וואשן, טייטש מאכן זיכער ס'זאל זיך נישט צורייסן. רבינא הוה להו מיחט, רבינא האט עס אריינגעלייגט די חוטי ציצית אריין אין די end פון די טלית, ער האט עס אריינגענייט כאילו, אזוי ווי היינטיגע צייטן איז דא ווען מ'לייגט עס אין די washing machine איז דא special balls, special זאכן וואס ס'זאל נישט ווערן פארקניפט, אזוי האט פלעגט ער טון, מען האט פארציילט אז איינער איז אריינגעגאנגען צו א Chinese cleaner זיך אריינגעבן א טלית, קומט ער צוריק זאגט ער וויל 200 דאלער, וואס זאגט ער 200 דאלער, sounds a little steep, יא, it's 20 dollars for the cleaning, and 180 for opening up all the knots. so ממילא be careful where you give your טלית to clean. on that note א גוטע וואך, א פרייליכע וואך, thank you for listening.